fight khe tongnaima ekmatro party Tipra Motha. Skang wo chini laithai no 70 72 bosor je kuno party ba bibhinno party yo samung tang ye fight khe phainai rao kono tong khna. Are phi pho tini jora wo chini permanent solution chung mai ya ongmo bai ye chini community ni, chini Tiprasa rao ni existence bai ye threat tongmo je, taoh wo chung bui bai khe suppress, depress, mentally harass, bibhinno bhabe suchito, suson khemo, bibhinno bhabe chung no tola khe tungnai nemo, justice mai yang tongmo. Abo rao chung nuh ye tong, proof mai ye tong, din din chung bibhinno potro potrika ni maidhyom no mai tong. Ma chaya ma nung ya, bibhinno lama kuma tini current, tui, school ni bebosta, bibhinno development ni issue pho chung tini slái tola khe klái. Ma bai chung aro ma tong mi, mani karon chung bini tola wo ma tong mi. Puila chung si phai na ou. Chung se jodi chini ha tong mi si khe, chung bodei ni ang thamo. Tini yo chung joto salai wo chini ha. Ebong sanai odhikar pho no tong ou. Je history, past history no chung naisa kha hing khe sanai odhikar pho no tong ou, sayangmani odhikar pho no tong ou. Ebong ro chung khomota tui ye sason khe tongmani odhikar pho no tongmani dorkar. Kintu chung abo already chini loss ong ha. Bibhinno ni karon no. Abo lai thanngmo, je chini kma thanngmo, abo chung uchih somoi yo nini state pho chini, ADC pho chini hing khe chung asuh leing thai ya. Take bo state to bai chung dunglai nai na tongma ye, pa broi chrai nouhsingkho ni pa khe saohthai ye, akhe dunglai ma chini thing yo pra wakhou tongma ye.